Туризмлӑ Чӑваш Ен форумӑн виҫҫӗмӗш кунӗ вӗҫленчӗ. Вӑл раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗччен пырать. Унӑн тӗп тӗллевӗ республикӑра туризм аталантарасси, Чӑваш Ене килекенсен йышне ӳстересси. Тунтикун икӗ стратегиллӗ сесси иртрӗ. Тӗрлӗ сӑнлӑ Чӑваш Ен тата промышленноҫ туризмӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Туристсен маршручӗ культура учрежденисене кӗмесӗр пулма пултараймасть тесе шутлатпӑр эпир. Мӗншӗн тесен туристсене вӗсем ӑҫта кайсассӑн та вӗсене музей курма интереслӗ, тӗрлӗ археологический памятниксене курма интереслӗ. Ҫавна шута илсе эпир паян туристсем валли маршрут кӑтартрӑмӑр. Вӑл пин ҫул аталанакан чӑваш культурине кӑтартать. Туристсем валли икӗ маршрут хатӗрленӗ. Кӗске тата вӑрӑм маршрутсем. Пӗрремӗшӗ Чӑваш Ен тӗп хулипе ҫыхӑннӑ. Вӑл Чӑваш наци музейӗнчен пуҫланать. Шупашкара килекенсене хулара курмалли чӑнах та чылай. Вӑрӑм маршрут районсемпе хуласене те пӗрлештерет. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Тихвин монастырӗ, Йӗпреҫ районӗнчи этнографи музейӗ, Куславккари Лобачевский музей тата ытти те. Кашни муниципалитет туризм маршрутне хатӗрленӗ. Кӑҫал пирӗн музее 60 пин ытла ҫын килсе курчӗ темелле ӗнтӗ. Ҫемьех каласа хӑвармалла, эпир кунта кӑна мар, хамӑр та тухса ҫӳретпӗр. Пире чӗнеҫҫӗ ытти регионсене те, эпир Татарстан Республикинче те пултӑмӑр кӑҫал, Архангельск, Ленинградск облаҫре пултӑмӑр. Пӗлтӗр эпир хамӑрӑн выставкӑна Беларусь Республикинче пулса кӑтартрӑмӑр. Чӑваш Ене килекенсем, республикӑра пурӑнакансем регионти предприятисене те ҫитсе курма пултараҫҫӗ. Ку халь кӑларакан продукципе те паллашма май парать. Ҫак кӑтарту пӗр миллион патне ҫывхарать. Ҫулталӑк вӗҫленесси тепӗр уйӑх-ха, ҫапах та ку кӑтарту вара иртнӗ ҫулхинчен те иртсе кайнӑ.